لنا إلى ربك. Ай Адам, тхуна гӀо де аьлла, шафаӀат дар де ахь Деле аьлла. Цо эр ду-кх, Дала иштта кхоьллина вара хьо, шафаӀат де аьлча, цо олу-кх тӀаккха, шуна ца го шайгахь долу хьал. Цо эр ду-кх, шега волчу дӀагӀо, тахана АллахӀ цкъа а ца ваханчу кепара оьгӀазвахана ву, дӀагӀо ша волчу, дӀагӀо ша волчу, نفسي نفسي, ва сан дегӀ, ва сан дегӀ, Адам хьаьвзар ву. Юха гӀур бу уьш Нухь волчохь лийса, Нухье эр ду цара, Нухь, хьо вара-кх иштта Дала шен латтехь шен элчаналлица ваийтина волуш, дуьххьара хилла волу расул вара хьо, элча вара хьо, иштта шафаӀат дар де ахь Деле аьлла. Цо эр ду, тахана ша АллахӀ цкъа а ца хиллачу кепара АллахӀ оьгӀазвахана ву, тахана шен дегӀ кӀелхьар, шех хӀун хир ду ца хууш, шен дегӀ кӀелхьардаккхар лоьхуш ву ша, نفسي نفسي, вита ша, вита ша, ва сан дегӀ, ва сан дегӀ бохуш ша шега Нухь хӀуттур ву, цул тӀаьхьа уьш гӀур бу Муса волчу, Ӏалайхиссалам. Оцу Мусага шафаӀат де аьлла лехча цара, Мусас эр ду, ша тахана шен дегӀ хӀун хир ду ца хууш, АллахӀ цкъа а ца хиллачу кепара оьгӀазвахана ву тахана, шен дегӀ, ва шен дегӀ, дӀагӀо ша волчу, Ӏийса волчу гӀур бу уьш. Ӏийса волчу бахча Ӏийсас эр ду, ва шен дегӀ, ва шен дегӀ, ша Ӏадвитта кхидӀа ву аьлла. Муса, Ӏийса волчара уьш богӀур бу вай Мухьаммад, Ӏалайхиссалату вассалам, волчу. Цул тӀаьхьа цара эр ду: يا محمد، أنت رسول الله وخاتم الأنبياء، غفر الله لك ما تقدم من ذنبك وما تأخر. Хьо хьалха мел хилла къинош, тӀаьхьа мел хилла къиношна Дала гечдина вара хьо, оцу пайхамаршна тӀаьххьара ваийтинарг вара хьо, Делан элча вара хьо, Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна шафаӀат дар де ахь. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам, ша Ӏарш бухе гӀур ву, Делан Ӏарш бухе. Ша АллахӀана сужуд дина волуш. ثم يفتح الله علي ويلهمني من محامده وحسن الثناء عليه شيئا لم يفتحه لأحد قبلي. АллахӀ Дала цу меттехь шех къинхетам бина Дала схьадоьллур ду шена, цхьанне ша хьалха цкъа а ца делла долу жоп луш, шега эр ду АллахӀ Дала: يا محمد، ارفع رأسك، سل تعط. Я Мухьаммад, хьалаайба хьайн корта, деха шега ахь дехнарг лур ду ша. Иштта пайхамарша эр ду аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, я АллахӀ, шена шен умматан шафаӀат дан пурба ло, Дала цунна пурба лур ду, шафаӀат дан пурба делла хьуна ша. Иштта хьадис деана Сахьихь Бухари чохь, кха Сахьихь Муслим чохь, кхечу дешнашца. Иштта ялсамани чу бахарехь аьлла долуш волу далил и хӀун ду аьлчахьа, Анас дийцина хьадис ду, Дела реза хуьлда цунна, Сахьихь Муслим чохь далийна: أنا أول الناس يشفع في الجنة وأنا أكثر الأنبياء تبعا. Пайхамар, Ӏалайхиссалам, элира аьлла: ша дуьххьара шафаӀат дийр дерг ву ша нах ялсамани чу бигарехь аьлла. Уггар дукха шена тӀехь пайхамаршна, шена тӀехь баьржинчарах уггар дукха уммат дерг ша ву аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Юха иштта далийна кхин цхьа хьадис ду, Сахьихь Муслим чохь деана ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, элира аьлла, ялсамани чу буьгуш шафаӀат дар хьокъехь деана ду хьадис: آتي باب الجنة يوم القيامة. Къематчу дийнахь оцу ялсаманин неӀаре вогӀур ву ша, فأستفتح, и неӀ хьаеллар лохур ду ша, и неӀ тоьхна, فيقول الخازن, оцу ялсамани ларъеш латтош долуш Дала малико, оцу малико эр ду цунна: من أنت, хьо мила ву аьлла. فأقول محمد, Мухьаммад ву эр ду ша аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалам. فيقول بك أمرت لا أفتح لأحد قبلك. Хьол хьалха цхьанна хьа ма елла аьлла омра дина дара ша, хьоьца ахь аьлча хьаелла аьллера шега аьлла, неӀарш хьайоьллур ю, иштта уммат эцна Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша чу гӀур ву аьлла, иштта деана хьадис ду. Бу нах ялсамани чу бахарехь, цхьа а хьесап доцуш, царна шафаӀат дарехь деана долуш долу хьадис хӀун ду? Абу ХӀурайратера дийцина ду, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хилар: فأرفع رأسي, ша шен корта хьалаойбур бу Делан Ӏарш ӀиндагӀе бухахь, فأقول, ша эр ду: أمتي يا رب، أمتي, аьлла. Ва сан уммат, я АллахӀ, хӀай Дела, сан умматан, сан умматан шафаӀат де ахь. АллахӀ Дала эр ду: يا محمد، أدخل من أمتك من لا حساب عليهم من الباب الأيمن وهم شركاء الناس فيما سواه من الأبواب. Я Мухьаммад, хьалаайба хьайн корта, хьан умматах цхьа а хьесап доцуш чу буьгуш берш, аьтту агӀор неӀарехула чу бига ахь уьш. Дала иштта эр ду аьлла, цхьа а хьесап доцуш ялсамани чу гӀур берш бу цигахь. ШолгӀа эхартахь долу шафаӀат даккхий къинош динчарна бу, и хӀун шафаӀат ду аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, къастийна ду иза, сахьихьул, хӀара хьадис сахьихь ду. Оцу хьадисехь пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀун боху: شفاعتي لأهل الكبائر من أمتي. Шен шафаӀат дар даккхий къинош динчарна хир бу, шен умматах бу. Яъни Мухьаммад умматах, саллаллаху Ӏалайхи ва Ӏала алихи ва саллам, даккхий къинош дина болу нах, цу къематчу дийнахь оцу даккхий къиношлахь хьулбеллачу хенахь, пайхамар вогӀур-кх, Ӏалайхиссалату вассалам, и даккхий къинош динчарна, царна шафаӀат деш. ХӀунда пайхамар, Ӏалайхиссалам, шен сахьихь долчу хьадисехь боху дера: «شفاعتي لأهل الكبائر», даккхий къинош динчарна хир ду шен шафаӀат, «من أمتي», шен умматах. Юха аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалам, массарна шен умматах даржочу меттехь, и шафаӀат деана хьадис ду, Сахьихьул Бухари чохь: «أسعد الناس بشفاعتي يوم القيامة من قال لا إله إلا الله خالصا من قبل نفسه أو من نفسه». ТӀех ирсе верг мила хир ву шен шафаӀат дарехь, боху пайхамар, Ӏалайхиссалам. Ша шафаӀат дийр дерш муьлш бу, боху пайхамар, Ӏалайхиссалам, йовмал къиямат, къематчу дийнахь, ла илаха иллаллах цӀеначу даггара кху дуьнен чохь аьлларг ву-кх. ЦӀеначу даггара шен дегӀера и ла илаха иллаллах аьлла Дела цхьаъ вина болу нах, царна массарна а ша шафаӀат дийр ду кхара къематчу дийнахь. Цу даккхий волчу Дала цунна шафаӀат букъ нисдойла вай. И ла илаха иллаллах аьлла ма-деззара олучарах дойла вай. Сахьихьул Бухари чохь иштта деана кхин хьадис ду, пайхамара, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла: «من قال حين يسمع النداء», молла кхойкхуш цхьанна хезчахьа, цо аьллехьа: «اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة آت محمدا الوسيلة والفضيلة وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته», аьлла долу вай деш долу и доӀа дичахьа, шен молла кхойкхуш хезча, «حلت له شفاعتي يوم القيامة», къематчу дийнахь цунна хьанал ду-кх ша шафаӀат дар. Цунна, оцу стагана, ша шафаӀат дийр ма ду аьлла пайхамар, Ӏалайхиссалам, чӀагӀйина. Иштта оцу шафаӀатехьа вайн даьхкина дуккха а хьадисаш ду. Даккхий къинош динчеран хьокъехь и шафаӀат хилар кхин даьхкина дуккха а хьадисаш ду. Бухари чу далийна хьадис, Абу СаӀидин ал-Худри чу лаьцна дуьйцуш: «قلنا», шаьш элира: «يا رسول الله، نرى ربنا يوم القيامة», тхуна АллахӀ Дела гур вуй къематчу дийнахь аьлла деана долчу. Иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу дийнахь аьлла: «فيشفع النبيون», пайхамарш шафаӀат дийр ду аьлла хьадис деха ду. Цуьнгахь пайхамар, Ӏалайхиссалам, боху, цу дийнахь пайхамарш шафаӀат дийр ду. Яъни, эццахь гуш долу, тӀаккха пайхамарш шафаӀат дийр хилар. «والملائكة», маликаш дийр ду цигахь шафаӀат адамашна, оцу маликаш шафаӀат хилар гуш долу кхунна хьадисо, «والمؤمنون», бусалба наха. «فيقول الجبار», ницкъ болчу АллахӀ Дала эр ду-кх: «بقيت شفاعتي», шен шафаӀат бух дисна, Дала ша къинхетам бар, иза дуьйна бух дисна. АллахӀ Дала жоьжахати чуьра цхьа нах арабохур ма бу, уьш Дала оцу ялсамани чохь лелаш долу татолашка балор бу, цу чохь оцу лелаш долу татолах маул хьаяти олуш долу, дийна висар, дийна хилар татол бохург ду иза. Цу чохь Дала уьш лийчор бу и нах, уьш цу чу бахийтина, хьалабаьхчи, шайн дагӀмаш тӀе церан дагийна долуш долу дилханаш жоьжахати чохь, и даккхий къинош дина жоьжахати баханарш бу уьш, церан дилханаш хьаладевр ду, цхьа лаьттах хьаладовлуш цхьа такхар